Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем паян черетлӗ сессире Чӑваш Республикин суйлав тытӑмне пырса тивекен пилӗк саккуна ҫӗнетсе улӑштарчӗҫ. Суйлав комиссийӗсене мӗн вӑхӑта ҫирӗплетессине палӑртрӗҫ, пӗрлехи суйлав кунне ҫирӗплетрӗҫ. Малалла кун пирки тӗплӗнрех. Чӑваш парламенчӗн спикерӗ Юрий Попов ертсе пыракан ҫулталӑкри ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетсе кӑҫал депутатсем 91 закон йышӑннине ӳсӗмлӗ кӑтарту тесе палӑртрӗ. Ҫав шутран 27-шӗ пачах та ҫӗннисем. Республика Пуҫлӑхӗ алӑ пусса ҫирӗплетнӗрен халӑх тарҫисем сасӑланӑ мӗнпур саккун вӑя кӗнӗ. Кун йӗркине кӗртнӗ ыйтусенчен ҫуррине яхӑн Чӑваш Республикин суйлав тытӑмне пырса тивекен саккунсемпе ҫыхӑннӑччӗ. Тӗплӗнрех каласан, федерацин паян вӑйра тӑракан саккунӗсене ан хирӗҫлеччӗр тесе вӗсенчен пиллӗкӗшне ҫӗнетсе улӑштарма йышӑнчӗҫ. Ҫав йышра референдум, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен, Патшалӑх Канаш депутачӗсен суйлавӗсем ҫинчен калаканнисене тата ыттине те. Революциллӗ улшӑнусем ҫук ҫак ҫӗнӗ саккунсенче. Калӑпӑр, малашне суйлав комиссийӗсене пилӗк ҫуллӑха ҫирӗплетеҫҫӗ. Сасӑлав кунне вара сентябрь уйӑхӗн иккӗмӗш вырсарникунӗнче ирттерме йышӑннӑ. Патшалӑх Думин депутачӗсене суйламалли ҫул вара унчченхи йӗркепех. Оппозициллӗ вӑйсен хыҫӗнче тӑракан депутатсем ҫӗнӗ саккунсене хирӗҫ пулчӗҫ. Вӗсен шучӗпе суйлав комиссийӗсен йышне час-часах улӑштарса тӑмалла. Ҫапла туни саккуна пӑснине чакарма май парать имӗш. Комисси членӗсене пӗрехмай улӑштарса тӑни суйлав ирттерес ӗҫре йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратма пултарнине йышӑнасшӑн пулмарӗҫ вӗсем. Паянхи ларура депутатсем Чӑваш патшалӑх ялхуҫалӑх академийӗнче кадрсен ыйтӑвне тӗрӗс мар татса панине хирӗҫлесе ӑна право тӗлӗшӗнчен хак пама ыйтса Раҫҫей правительствин председательне Дмитрий Медведева чӗнсе каларӗҫ. Аса илтеретпӗр, ялхуҫалӑх академийӗ эффективлӑ ӗҫлеменнисен йышне кӗнӗ тесе Раҫҫей ялхуҫалӑх министерстви унӑн ректорне Николай Васильева ӗҫрен хӑтарса унччен республикӑн тӗп суйлав комиссине ертсе пынӑ Людмила Линика лартнӑ. Патшалӑх Канашӗн социаллӑ ыйтусемпе наци хутшӑнӑвӗсен комитечӗн председателӗ Петр Краснов пуҫарӑвӗпе депутатсем Патшалӑх Думин ҫын прависене пӑсакан американсем тӗлӗшпе йышӑннӑ саккуна халӑхран Дима Яковлев законӗ ятпа пӗлеҫҫӗ, ырласа тивӗҫлӗ постановлени йышӑнчӗҫ. Мускава патшалӑх ӗҫне куҫнӑ май Александр Разумова вара вӑхӑт ҫитмесӗрех депутат полномочийӗсенчен хӑтарчӗҫ. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика.